Uvele kwinkundla zikamantyi iKhayelitsha Magistrates Court uLorna Owa otyholwa ngokubulala kalusini ukwakhanya ntlanganiso ngomhla wesi-3 kule nyanga ephelileyo inyanga yoMnga. Namhlanje ebevelela kuba ebecele ukukhutshwa ngebheyile, kodwa ngenxa yokuba umcuphi engazubakho okanye eza kuya elivini alikwazanga uxoxwa eli tyala. Themba liyi-1 xa siya phaa nge-15 idokethe izawuba phaa. Noba silirombe kubani iphinge eliphini endlela noba ulikhuphe njani nakodwa uzawubona uba liphume ezimpanjeni noba liphume ephi ngathi lona lizawuphuma idokethe izawufika. Ukwakhanya ntlanganiso ebephila engazifihli ukuba ugeyi kwaye kuyasoleka ukuba isizathu sokuba ubulawe yindlela ebephila ngayo. Uye wakhutshwa amehlo xeshikweni ebulawa. Umsolwa uLorna Owa sele egqiba inyanga ngoku oko wayebanjwe ekuqaleni kwenyanga yoMnga. Ngoku ucela inkundla zikamantyi apha eKhayelitsha ukuba imkhuphe ngebheyile ukuze axoxe ngaphandle, kodwa bezotshutshiswa abavumi. Limisiwe ke ityala kuba umcuphi uthi idokethe alikho kuye kwaye yena uya elivini kule mpelaveki. Abayithandanga ke abalandeli nabathandi bakwaKhanya. uMantyi enomsindo enjalo uthi iyammangaza kwaye iyamkrokrisa into yokuba kuthiwe idokethe alikho kumcuphi, kodwa eli tyala kakufanele balixoxe kunyaka ophelileyo idokethe likhona, kwaye iyamkhwankqisa ukuba idokethe lithathwe lisiwe kubathuthisi abakhulu, kodwa ityala kunyanzelekile uba lixoxe namhlanje. Oniphathele nqaku Sandiso Phaliso eKhayelitsha ngaseKapa.